Ada pendapat yang mengatakan bahwa apabila seseorang itu meninggal dalam keadaan sakaratul maut lalu mengorok meskipun hanya beberapa detik saja, apakah itu merupakan pertanda yang tidak baik? Apakah benar demikian, Buya? Mohon pencerahannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keadaan sakaratul maut itu gaib. Tidak ada yang tahu. Adapun keadaan yang terlihat oleh kita, keadaan orang meninggal yang terlihat oleh kita bukan ukuran. Apakah dia husnul khotimah atau tidak? Yang tahu hanya Allah. Ini maka Anda tidak perlu menilai hanya karena melihat satu gejala-gejala zahir. Selagi dia adalah umat Nabi Muhammad dan ahli la ilaha illallah dan tidak keluar atau kerjaan yang menjadikan dia kafir, maka Anda tidak perlu berprasangka yang macam-macam. Sakarat inna lil mauti la sakarat, kata Nabi. Dalam kematian ada sakaratul maut. Sakaratul maut adalah satu keadaan yang dahsyat. Keadaan yang dahsyat. Sehingga kalau ada orang menemukan sakaratul mautnya susah dan sebagainya, bisa jadi justru itulah saat indah bagi dia. Karena apa? Dihabiskan dosa-dosanya dan setelah itu akan masuk surga. Diampuni karena dia merasakan sakit. Jangan suudon, ya Allah matinya susah dan sebagainya. Ahli neraka. Dari mana Anda tahu? Bukankah Nabi sudah menyebut innal mauti la sakarat? Dalam kematian ada sakaratul maut. Ada orang yang sakaratul maut ini ditampakkan, tapi bukan berarti dia menemukan sakaratul maut. Semua menemukan sakaratul maut. Ada orang tertidur lagi ngobrol langsung mati, ada. Itu kan yang dilihatkan oleh Allah kepada Anda. Hakikatnya Anda tidak tahu itu. Ada orang setelah meninggal dunia mukanya hitam semuanya. Dia bermasalahan fisik, masalah jantung dan sebagainya. Anda sudah, wah kasihan mukanya hitam. Anda ini kok kayak orang melihat yang gaib. Tidak diperkenankan Anda prasangka buruk pada orang meninggal dunia, harga mati. Sudah. Kalau ada tadi apa? Ngorok, kenapa? Ngorok. Yang namanya orang adanya, dia kira ngorok mana manusia? Awas hati-hati, jangan biasa prasangka buruk pada orang meninggal dunia. Tidak diperkenankan sama sekali. Oh ini matinya nggak bener nih, masya Allah. Mukanya hitam, padahal dia mempunyai apa-apa lain serangan jantung atau apa begitu. Mukanya hitam. Kemudian waktu wah, masya Allah. Sakaratul maut memang keadaan yang dahsyat luar biasa. Ada orang yang meninggal dunia adalah dengan tenang, tapi tidak tahu, Anda tidak melihat apa yang terjadi di saat dia dicabut nyawanya. Bisa jadi mereka semuanya adalah termasuk golongan orang yang di saat dicabut nyawanya diperlihatkan segala kebaikan. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Di saat mau meninggal, dia mungkin merasakan sakit. Tapi di saat detik kematiannya sudah ditampakkan surga, sehingga tenang. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah kepada mereka di saat meninggal ditampakkan surga. Sehingga yang sakaratul maut kata menyakitkan menjadi reda hilang. Lalu meninggallah setelah itu. Sudah, intinya Anda tidak usah prasangka. Ngorok kayak gorok, jerit-jerit dan sebagainya. Selagi tidak melakukan sesuatu yang mengeluarkan dari iman, dia adalah ahli la ilaha illallah. Hati-hati. Ini biasa tidak tahu omongan Ustadz model apa ini. Dari mana sumbernya? Ada Quran, hadis, ada ini. Sudah begitu juga menuduh. Bukan menuduh orang meninggal dunia, sampai keluarganya sedih gara-gara komentar orang ini. Astaga, meninggalnya ibuku nggak baik, meninggalnya ibuku ngorok. Kata Ustadz ini, Ustadz apa itu? Ustadz aneh-aneh, suruh ngaji ini. Menyiksa satu keluarga semuanya meninggal, mengatakan ibunya meninggal tidak baik. Ada orang di atas kasur tertidur meninggal. Itu kasih sayang Allah kepada yang hidup, sehingga tidak melihat. Tapi bagi meninggal dunia, kalau sehari iman sudah diberi kasih sayang. Jadi ada orang melihat anak ibunya meninggal begitu saja langsung. Jadi sang anak tidak melihat sesuatu. Ada yang ditampakkan bukan berarti dia tersiksa. Itu hanya ujian buat kita. Ayo, berat kan? Padahal dianya yang meninggal dunia adalah ahli iman, ahli la ilaha illallah. Sesaat sakaratul maut, setelah itu akan reda dengan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Melihat surga. Kayak gitu, jangan prasangka buruk kepada orang meninggal dunia. Dan prasangka buruk ini sesuai dengan keyakinan, termasuk ustadz yang tadi, ustadz jarang ngaji itu kerjaan itu bikin masalah ini. Ustadz melukai hatinya orang satu keluarga itu gara-gara omongan begitu. Wah, meninggalnya ngorok ya tadi. Astagfirullahaladzim, la ilallah, ngorok. Allah, ini ustadz kurang ajar sekali dia. Kadang prasangka buruk kepada yang meninggal dunia adalah bukan di saat meninggal dunia, setelah mati.
Gara-gara sering nonton sinetron. Jadi apa? Gentayangan rohnya. Roh gentayangan Allah. Mana ada roh gentayangan? Ini ilmu dari mana? Ilmu sinetron dibawa kepada dunia akidah. Orang kalau meninggal dunia itu, kalau orang baik mendapatkan kenikmatan, kalau jahat ya sudah mendapatkan hukuman. Ngapain jalan-jalan balas dendam di mall pakai baju merah, rok pendek? Ini kan sinetron yang kau tonton, kan begitu kurang lebih barangkali. Allah. Kalau sudah meninggal dunia selesai kisah ini. Dan juga tidak akan pulang ke rumah setiap hari Sabtu, Rabu, Kamis, Jumat. Mereka sudah punya urusan di alam barzah. Nah, tolong jangan suudon. Suudon setelah meninggal, coba. Sakitnya sang keluarga di saat dibilang oleh tetangga, rohnya gentayangan. Kemarin lihat saya jalan-jalan ke sini, lihat jelmaannya dia. Berarti rohnya gentayangan. Anda tahu makna roh gentayangan? Dia adalah jahat, tidak ada terima. Yang sedih siapa? Satu keluarga semuanya. Sudah kita nyakiti, sudah kita dolim, menggunjing yang meninggal dunia, lebih dari itu menyakiti yang masih hidup. Coba Anda dibilang, mbahmu gentayangan rohnya. Enak enggak? Kurang ajar sekali. Mohon maaf, ini masalah-masalah gaib-gaib aneh-aneh ini kadang salah. Ini yang jadi masalah biasanya pakai kopiah putih, jadi ubel-ubel imamah, jarang ngaji, kalau ngomong serem-serem. Bicara ilmu nggak ada, mau jangan yang gaib-gaib yang aneh-aneh. Wah, aku melihat begini. Besok melihat Rasulullah, ini orang ruwet ini. Sudah omongannya aneh-aneh, setelah itu melanturnya kemana-mana. Sampai saya ketemu malaikat Jibril. Waduh, ketemu Israel saja ente sekalian. Ini orang aneh-aneh, mohon maafin. Akidah harus benahi. Akidah dibenahi enggak? Anda jangan sekali-kali punya prasangka buruk kepada orang meninggal dunia. Selagi dia ada iman la ilaha illallah. Mungkin mohon maaf, meninggalnya ketabrak kereta api. Ajib. Secara zahir memang dia berantakan. Tapi Anda tahu dia mau kemana? Dia mau kunjung ibunya. Mati mulia dia karena mau berbakti. Ayo. Lah sudah begitu kok dibilang ketabrak kereta api langsung gentayangan. Makanya kemarin ada nongkrong di atas rel kereta api. Ada lagi kalau bicara orang mati aneh-aneh. Ada lagi apa? Mbahmu mau pulang siapin ikan asin, kesukaannya ikan asin, taruh di meja. Akhirnya kelodak-kelodak mbahmu datang. Kucing. Aneh-aneh itu. Bukan mbahmu. Mbahmu sudah punya urusan. Dia orang baik, dapatkan kenikmatan. Ini banyak di masyarakat kalau sudah urusan kematian. Ini banyak aneh-aneh. Dia itu merusak keimanan, merusak akidah. Merusak keimanan, merusak akidah. Jangan suudzon, jangan prasangka buruk selagi dia ahli iman. Orang muslim meninggal dunia, Masya Allah bisa saja sesaat sakaratul maut sudah habis dosanya. Yang sakit itu ahli la ilaha illallah. Atau setelah meninggal dunia ternyata orang yang hadir semuanya istighfar, diterima oleh Allah, diampuni, nggak ada seksa bagi dia. Lah kita yang masih hidup, ya kasihan dia, Masya Allah, hidupnya la ilaha illallah, hidupnya astagfirullah, hidupnya pakai istighfar, ngejek orang pakai zikir, merendahkan orang pakai zikir. Tidak ingat, Anda tidak boleh prasangka buruk dengan orang meninggal dunia. Semua udkur mahasina mautakum. Diajarkan kita untuk menyebut kebaikannya, bukan kejahatannya. Kecuali kejahatan pemikiran yang merusak akidah, disebutkan fulan sesat akidahnya, ini bukunya, itu boleh supaya tidak diikuti. Tapi bisa ditambah, semoga waktu meninggal husnul khotimah, gitu, tobat, itu saja. Sebab kalau pemikiran nggak bisa. Kalau hanya amalan-amalan, apalagi keadaan waktu meninggal dunia, Anda nggak berasa. Gila ini sampai keluar busa, matanya kebalik. Tidak usah, tidak diperkenankan kita berprasangka buruk kepada orang yang meninggal dunia. Wallahu a'lam bishawab. Setelah Anda menyaksikan video ini, jangan lupa berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.